adre, oedden ni'n cysadlu ar bob dim, a maen nhw dal i wneud a dal i gachwyddiad sy'n falchlu. Felly na, sicr wedi bod oedd yn help mawr i fi, achos oedd bod ar lwyfan yn just rhywbeth oedden ni'n neud yn hollol naturiol o wedyn. Mae gen i lot fawr i fod i osgar i'r un fel dan efo. A dweud gwir, bydda i'n aros yn y gwersyll nos fory. O'n i'n gweithio hefyd, o'n i'n gweithio yn y gegin yna. Wedyn mae'r Urdd yn... So chi'n torri fi yn hanner, so chi'n gweld fel darn o India Rocks ar Urdd i fod yn canol, dwi'n meddwl. Ydy, sicr, dwi'n meddwl, o'n i'n cystadlu fel plentyn yn llyfaru fel arfer a canu, os o'n mam yn ei perswadio i ganu a fi'n imisio gwneud lle o'na fo. Ond mae'n sicr yn help, dwi'n meddwl, fel o Catrin yn dweud, unrhyw brofiad sgolwch chi o gael perfformio ifan, os sgolwch chi ddiddordeb mewn byd actio neu cyflwyno, mae jyst o'n gallu siarad ar lwyfan heb deimlo o man bach. Dwi'n nerfus rwan lle mae'n mynd i fod o'n help. Mae hefyd yn gallu bod yn hindrans hefyd, dwi'n meddwl, achos dwi'n gwybod da ni, mae rhan o swydd bod yn actor ydy gobeithio bod yn eitha naturiol ac yn naturiolaidd o'ch ffordd lle allan bod, wel, rydyn ni'n mynd yn ôl i'r oes pan o'n i'n adrodd neu llefaru, felly mae rhywun yn dieddol o ddefnyddio'r gwyneb gormod o falle. Felly mae o'n mewn sicr yn help efo dysgu crefft bod ar yn ifan.